Muito, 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 muito bom dia, muito boa tarde e muito boa noite. N sta li oji ta ben traze es notísia ki nunka N traze-l pa live purki é ka éra mumentu pa es live. Gósi li ki N ta atxa pamó é mumentu pa live. N perde nha irmon Djila di 54 anu. Li na Mérika el éra piskador i el staba na kel barku Susan Rose, entri Rhode Island i New Bedford. Nha irmon bai pa péska déntu di barku, el xinti mal, el bai pa kapiton, el fala ku kapiton ki el sta xintiba mal. I kapiton fla-l nton pa el bai pa el ba deta ô pa el ba diskansa. Nha irmon, a partir di kel óra, staba banda meia-noiti, a partir di kel óra, nha irmon sai di djuntu kapiton, dispôs di un óra i tal, es ba djobe nha irmon, si nha irmon modi ki sta, si el sta xinti midjór ô si el prisiza di otu asisténsia, talvês, ô kuriozidadi. Es ka atxa nha irmon déntu di barku. Agóra, N ta poi fotu pa nhos odja. Kel-li ki é nha irmon ki txoma Djila, N ben se tras. I purki N tene mensajen muitu fórti pa N ben pasa pa famílias i pa tudu kabuverdianu. Purki é di stremamenti inpurtanti kuzê ki N sen papia. Si família graba, é nhos prubléma. Nhos sa ta obi? I tanben si stranhu graba, é nhos prubléma. Pamodi kel dor, kel dor li, ami N ka ten drama di nha irmon dizaparisi na mar i e ka inkontradu ti inda i nen e ka sta inkontradu axu yo, ma inda N ta fika na speransa ki es ta inkontra nha irmon. Kel é kel barku ki es sa trabadjaba nel. Na kel barku la, barku la sa ta, kel é kel xigada di kel barku na portu, na undi ki nha irmon ka sta dentu di barku. I kuzê ki ta kontise? É di strema, you can stay more time, do the thing, I'm doing something very important, you can spend time. I'm very serious now, about talk about my, my brother. I kuzê ki ta kontise? Nton, nha irmon ka txiga dentu di barku, e ka txiga portu ki e sai del, sima nhos sa ta odja, i é tristi, é lamentável. Agora sa ta ben muda di konversa pa un otu dimensão. 1 di julhu nha irmon dizaparese. Ka sabedu na undi, e fazedu prokura tudu kel mar duranti noiti interu. E dizaparese, últimu bes ki es odja-l foi meia-noiti, na kel barku li. Nhos imajina, kel é un barku di peska di Merka ki el ta trabadja nel. Nhos tene sentidu. I fladu tinha bon relasionamentu ku tudu algen di barku. Má mi kiston, N ka sta ta ben poi relasionamentu di barku. Si kel barku la algen ta xinti mal, ta móre, ta dizaparese, konta más na un boti ki é un botinhu na Kabu Verdi. Ok? N sta ta ben fala nhos muitu profundu. Nha irmon, un, un dia antis di e dizaparese, Kel dia anterior, nha irmon dja N tinha anus N ka papia ku nha irmon. N ta txoma nha irmon, el ta sta so na viajen, na peska, pamodi se oráriu é diferenti. I N ta dexa mensajen, nunka el responde-m mensajen. É un irmon, un irmon un poku afastadu, mas se manera di ser. Se manera di ser, el é ka mutu pegadu na família. Às vezes bu ta ten 2, 3 anu, 4 anu bu ka ta oia nha irmon, nu ka ta fala. Pamodi tilifoni ka ta funsiona. N ta ben pa Rhode Island, N ka sta kulpa-l. Nhos intende ben. Pa ningen ka ben julga-m. Purki N sa ta papia di mi, di u ki ami N xinti. Nha irmon, N ta ten, N ta txoma-l, N ta dexa mensajen, el ka ta panha tilifoni. Nha irmon, N ta kre odja-l, N ta ben ti txiga li, N ta ben ti txiga li na Rhode Island, nha irmon, N ta txoma-l, N ta ten 3 dia na Rhode Island, N ta txoma-l, nha irmon ka ta panha tilifoni, N ka ta sabe nau, nha irmon sta. N ta txoma mas un otu nha irmon. Nha irmon ta fla, No, ami tanbe N txoma-l, N ka odja-l. Ok, muitu bon. Nha mai tanbe ta fla-m dja-l dura e ka odja nha irmon, e dura e ka papia ku el. Má é se manera di ser, désdi inísiu el é un algen asi. I kel béspa ki el ta dizaparese, nha irmon txoma-m. Ma N sta trabadja na méza na arti, pamodi arti ta iziji-u txeu konsentrason. Nha irmon fla-m, Alex, e pai ti fla-m, ah, é mó Djila, mó ki bu sta? E txoma Djila. E fla, mó ki bu sta? N fla, sta tudu bon, mas abo N sta meste fala ku bo. Bo N ten un monti ténpu ta txoma-u, N ka ta konsigi. Dja N ten 3 bês ta ba bu zóna, 3 simana sigira, N ten 3 dia déntu di bu zóna, pértu di bu kaza. N ta txoma-u pamodi pértu di se kaza, mi N ka konxe se rua. É déntu di Rhode Island, é pértu, bu sta ntende? Nton, N fla sin, pô, mi N ta viaja duas óra pa ben kel sidadi, pa ben faze show, i N ta krê oia nha irmon pa N da-l un abrasu, pa nu a kume un fóra, ô pa pa nu faze algu djuntu, ka sin? Un prugrama. I N fla si, abo N ten monti ténpu ta txoma-u, abo ka ta panha tilifóni, abo ka ta liga algen, abo kel isu, tal, tal. Ma mi nunka N briga ku el, purki ami N ta dexa, si krê nha irmon, ô nha mai, ô nha pai, ô nha fidja, ô ki for, abo é grandi pa bu toma disizon, pa bu faze kuzê ki abo bu krê. Bu sa ntende? Kuzê ki abo bu krê? Purki mi N ka sta li pa N kontrola ningen, nau. Ningen é di ningen. Ha? Ningen pertense a ningen. Tudu algen é un algen. Agora nhos obi kuzê ki kontise. Nha irmon txoma-m, fla sin, nha mosa, bo, N ta txoma-u, bu ka ta panha tilifoni, mos, isu, tal. Na, bo sin, bu ta da notísia. Fla sin, oh, Alex, diskulpa-m, odja li, i N sa ta djobeba mensajen, N atxa kel bu mensajen li, N txoma-u so pa N odja mo ki bu sta, isu, tal. N fla, no, mi es simana, ki sábadu, foi kinta-fera, sábadu, N ta sta na, N ta sta na Rhode Island, nu ta pode odja. N atxa xansi di N konvida pa N oia nha irmon. I el fla-m, Ok, ma N sta ta trabadja, N sta tantu konsentradu na trabadju, ka ta da pa nu papia txeu. Nton, kel otu dia, nha irmon, kel otu nha irmon, ki é más grandi di ki nos, ta txoma-m, ta txoma-m tristi, ta fla-m, Alex, i, i Djila dja dizaparese déntu di barku, Djila ka atxadu. Ke kel-li ki é kel nha irmon. El dizaparese déntu di barku, el ka atxadu. Kel óra, N tive go ta faze un reflekson. Reflekson foi inkrivel. Nha irmon dja ten dos o tres anu, k'ze kantu tenpu ki nha irmon dja ten ka kumunika ku mi. Béspa ke ta more, o poku ora antis di e more, modi ke dizaparese, mi N ka se si e more, ke dizaparese dentu di barku, nha irmon dizaparese pa meia noiti, mi nha irmon txoma-m uma ora di tardi. Nha irmon dja ten monti tenpu ka txoma-m. Dispôs di ki nha irmon, ki kel nha irmon fla-m pamodi nha irmon dizaparese na barku, foi a partir di meia noiti ti inda es ka txa-l, sa di palmanhan ki el fla-m, i sa i, i guarda kusteira, tudu kes jenti sta bazi, ta prokura-l. Sta nti elikópteru es poi ta prokura-l. Pamodi na Mérka bu ten tudu kes kondisons la. I es faze-l prokura, es ka sa konsigi atxa-l. Nha irmon tristi. N fla-l kel kuza. Gosi xa-m fla nhos un kuza li. Óra ki un algen txoma-u na tilifóni, talvês é se últimu palavra ki el ta fla-u. É últimu vês ki bu ta obi se vós. I kantu el txoma-m na se vós, dipôs di ki kuza kontise, ki N ben xinti, ki N intende, N fla si, Nau, mi nen N ka rekonhise-l na vós kantu el txoma-m na primera, nau. El txoma-m ku un vós stranhu. Mi, mi nen ka si se nha irmon. Agon tive ta analiza, agon fla si, mas nha irmon txoma-m pa aviza-m ki el sa ta ben dizaparese. Ma el ka sabia el tanbe. Ma mi N sa trabadja na meza, N deveba traba un 20, 30 minutu o 40 minutu, N largaba trabadju pa la, di N papiaba ku el, talves pode tinha algun influensia di enerjia ô di konekson. Purki ami N ka pensa si sa kontiseba kel-la, N papia kel pa poku, si txiga dos minutu, pa nu nkontraba kel otu dia. N intende ki é muitu inpurtanti bu sta en kontaktu ku algen. Agora, kantu nha irmon dizaparese, txeu algen ta txoma-m, ta da-m pezu, Ma korpu inda ka txadu, na un dia, dos dia, tres dia. Abo si algen inda ka inkontradu pamodi dizaparese na mar, ka bu ben da-m pezu pamodi dja more. Pamodi ki bu ta ben da-m pezu pamodi dja more? Bu ka ta poi speransa pa nu si nu ta inkontra-l inda ku vida. Kel é un di kes speransa ki bu pode ten, ka sin? Ma modi ki nos povu é un povu ke ki ta, ta, ki gosta di mortu, krei? I tudu algen ta bai so pa parti negativu. I ami N tinha nhas inventu. Kel dia ki N ta pripara pa N bai inventu, nha odju bai so pa ropa kor pretu. Kantu N faze konta, N tinha 6 kamiza tudu pretu, kalsa pretu, short skuru. N fla sin, kel-li é kultura. Pamodi ki nha irmon dja móre sin, ma modi ki ami nunka ki N ta faze viaji, sénpri N ta uza kuzas di kor pa trai algen na nha méza ô pa algen odja-m déntu di inventu pa nu pode pâpia. Pamodi mi é un artizon, N ta faze spozison, N ta konbersa ku monti algen. I kel dia N bai sô na prétu. I kuzê ki kontise? Família é pilar di un sosiedadi. Mas família sa ta dizaparese dia dia na nos kumunidadi. Sima nha irmon móre, nha gentis, N ka xinti na kel mumentu ki nha irmon fla-m ki é Rui, pa mi é verdaderu. Rui fla-m, foi un xoki, ma au mesmu tenpu ami N ten ki puzisiona pa N resebe kel mensajen ki dja N resebe. Mi N ka pode da ataki, txora, faze tudu disparati, kel-li, kel-li. Nau, mi N ka, ami N ka ten kel-li. Nha mai ô nha irmon ô nha mudjer ô nha fidju ô u ki for. Ami N ten ki puzisiona nha menti primeru pa N sabe na undi ki N sta, pa dispôs pa N inkontra nha pesoa, pa N sabe modi ki N ta reaji ku situason. Ami N ka ta vive na emuson. Ami ka ten kes kuzas li di loukura di kabuverdianu ki dispôs di monti anu N konhe nha irmon, monti anu N ta pâpia nha irmon, bu ta fla N ta di ataki nha irmon. Ami nha irmon nu ka ten kontaktu. Ami nha irmon nu ta papia poku, dja N fla-u 3, 4 anu. Kuzê ki kontise? U ki kontise, nha mai, nhas irmon, N odja na riason ki N papia ku es na tilifoni, tudu es xinti kuazi omesma koiza ku mi. Nu ta xinti kel, kel perda. Mas abo si un algen ka ta txoma-u, un algen bu ta txoma-l bu ka ta obi-l, un algen ta pasa un anu, dos anu, tres anu ka ta papia ku bo. Si bu família, si bu, si, si kel bu fidju e ka ta papia ku bo duranti es 4 anu, ora ke mori, bu ta xinti o mesmu ku kel ki ta papia ku bo tudu dia, ku un amigu ki tudu dia nhos ta troka mensaji? Nau! Nau! Bu ka ta xinti o mesmu purki kabuverdianu gosta di vive na mintira. Bu ka ta trata bu irmon dretu. Bu ka ta sta en kontaktu ku bu irmon. Abo é, abo é disleixadu, ki nu ta fla. Ku família, bu ka ta txoma-m, bu ka ta nada. Agora, o ki é inkrível go, gentis, N sta papia koisa profundu. Ami ka interesa-m família obi ô ka obi, nau. Pamodi família sta tudu segu. Algen sta tudu segu. Es mundu, algen sta tudu dodu. Nha irmon ten 3 fidju. Kes 3 fidju ki nha irmon ten, primeru, nunka N odja na nha vida. Ah, 3 fidju, un dja da mudjer, mi nunka N papia ku el na nha vida. El é ta el é merkanu, é fidju di nha irmon, el ten nha sangi. Ami nunka nha irmon pô-m papia ku el, nunka nha família pô-m papia ku el. Ami nen ka sabe na undi ki el sta. Dispôs, el ben ten más dos fidju ki é más dos pikinoti. Kuzê ki ta kontise? Kel-li é un lokura! Nha irmon, N oia ku se fidju un bes na Kabu Verdi, kantu el lebaba kantu sta mininu, ku se filha, ki fika na nha kaza. Dispôs, N ben pa Merka, N oia se, se, se fidju, ki, ki staba un kuzinha más ómi, 18 anu, 19 anu, un bes, durantu 15, 16 anu na Merka, N odja nha, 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 nha subrinhu un bes. Nha subrinha, ki é se irma ki N oia mininu, nunka N odja-l na Merka. Pamodi nha irmon nunka pon en kontaktu ku se fidju, ki é nha subrinhu. Agora, bo, kel-li ki raiu di família ki é? Nhos responde-m. Ah, N ka sta ta kulpa nha irmon, nau. N sta ta papia verdadi. Ki raiu di família ki é? Ta ten disgostu di própi família. Ah? Agora, nha irmon dja dizaparese na mar. Ses fidju dja nunka más ki N ka ta odja-s. Si N ka odja-s ku ses pai, ki fadu ku ses pai ku vida, ki podia konektaba nos i konektaba nha fidju ku ses fidju, ha, na diáspora. Agora nha fidju nunka más ka ta odja ses, ses primu. Nunka más es ka ta papia, es ka ten nun konekson. Si ami N ka ten konekson ku es, modi ki nha fidju ten konekson ku es? É tristi i lamentável diáspora. I dispôs, kel-li sa ta bai pa nhas irmon. Bu ten fidju, Bu ka ta konekta ku mi, bu ka ta konekta ku nha fidju. Bu ta spera so pa algen prokura-u ô pa u ki for. Família é kel ki ta sta djuntu ku bo. Óra ki bu móre, ta kontise omésmu ki kontise ku nha irmon. Kel-li é mensajen ki N sta ta manda pa família. Bo ki é nha tiu, bo ki é nha primu, bu ten fidju, bu ka ten konekson ku mi, bu ka ten konekson ku nha fidju, nton anos é ka família. Pamodi nu ta sipara, bu ta móre, N ka ta odja-u nunka más, i bu fidju, si pai, N ka ta odja konta más fidju. Agora, kuzê ki N ta mostra nhos é ki diáspora é ka Kabu Verdi. N sta papia ku mágua, ma N sta papia verdadi. Diáspora é ka Kabu Verdi. Ora ku sta na ospital ta móre, bu ta odja kenha ki ta ba djobe-u. Ora ku sta na hospital ta morre, bu ta kenha ki ta kontaktau. Bus fidjus, bu ta kenha ki ta toma konta di bus fidju. É ka família. Diáspora ka tem família, djantis. Nhos obi li. Diáspora é um mundo, é um selva. Si nem na Cabo Verde família ka sa ta liga família, konta más go na diáspora ki o mundo é grandi. Ki tudo alguém li. Alguém na diáspora ta, alguém na diáspora ta, ta trata dinheiro mais do que família. Nton, ami N sa ta odja ki ami dja N pirdi nha 3 subrinhu, N ka pirdi nha irmon nau. Ami nha irmon, N ta da grasa pamodi e nasi, pamodi na órgons di mudjer ten óvulos ki é milhons, es skodjedu un ki sai a el ki nasi, nu konxe, nu kria djuntu na minina. Ami N ten, el ten 30, 54 anu, ami N sai pa 50 anu, el leba-m, ami N kria se tras, el ki inxina-m un monti kuza. Kel é irmon di dentu di kaza di un pai ku mai. Nha pai ka ten fidju fora, nha mai ka ten fidju fora. Nu vive dentu di un kaza, deta djuntu, kume djuntu, ba mar djuntu, faze tudu kuza dentu kaza djuntu. N ka sta ta fala stranhu, nau. Nhos sta ta obi kuzê ki N sta ta fla nhos? Agora, nha irmon, ami N ka perde nha irmon. Ki N perde, kel é pa famílias ki N sta fla nhos. Ki N perde, N perde subrinhu, N perde subrinha. N perde ses fidju. Nha fidju ka ta konxe ses primu nen ses kuza. Purki ki ligason es ten? Ami si N ten más di ka se kanta-nu, N ka ta odja-s. Mi N ka sabe des. Ten un ki nunka nu papia. Diáspora kabuverdiana. Kabuverdianu, nhos obi ben kuzê ki N ta fla nhos. Nha, nha, nha irmon ten fidju ku dos merkana. Nhos sa ta odja un dimenson. Si el tinha filha ku un kabuverdiana, Kuzê ki ta kontiseba? Kabuverdianu, óra ki nu ten fidju ku mudjer kabuverdianu, ómi ten fidju ku mudjer kabuverdianu, ô mudjer ten fidju ku ómi kabuverdianu, normalmenti, nhos obi ben kuzê ki N sta ta papia nhos, nu ten kel inbigu, kel kultura, kel ligason, sikrê nu ta sta na géra ku konpanheru, mas nos fidju ta oia otu fidju. Fidjus di mudjer brankas Ki N ta fla di fidjus di mudjeris branka ku fidjus di fidjus di kabuverdianu ô ku pretu ô u ki for, ka ta ten ligason di primu moda. Nhos obi ben kuzê ki N sa ta papia nhos. Ku, ku, kel é faktus ki N sa fala. É diferenti di ki ten un fidju ku un mudjer preta kabuverdiana ô un kabuverdianu. Nhos sabe pamodi? É dos kultura diferenti. Nhos sabe ki família amerikana, N ta fala-u di nha família, ku kel di Europa ta papia si, famílias amerikanas, brankus, es é friu, es es ka ten kultura, es é es ku es. É es ku es. Bu ka ten ligason ku família si bu ten fidju ku mudjer branka. Pamodi si pai é dizintirisadu kel mudjer branka, e ka nase na nos kultura. Nton, e ka ta ten kel txeu apegu a família. Pamodi ómens kriolu, ómens kriolu ta trata mudjer branka moda rainha. Mudjer preta nunka é djobe-l, nunka é valoriza-l. É kel-li ki é mensajen ki N sa pasa nhos. Diáspora kabuverdiana sa ben pasa pa un krizi, pamodi mi N xinti-l. U ki N sa ta fla nhos, no, djentis, ka nhos da-m pezu, ami N ka meste sabe di pezu. Ami N kre pa nhos resebe mensajen. Ami N ka kre pa nhos xinti pena, dor di mi. Nau! Deus ki faze-l, Deus ki toma-l. Mar ki ta daba el dinheru, ki ta da el vida, ki ta da el tudu kuza, mar ki toma-l. Mar ta da-u tudu, ka el ta toma-u tudu. É sin ki é mar. Ami N ten otu manera di N pensa spiritualidadi. I famílias di Kabu Verdi, kuzê ki N sa papia nhos? N ka sa papia nhos mal di mudjer branka ô di ómi branku, nau. N ka sa ta papia nhos mal di mudjer branka ku ómi branku, nau. É dos kultura diferenti, é dos mundu diferenti. Si ómi kabuverdianu ka tene puzison di un ómi kabuverdianu dentu di família, ki e poi na se kabesa pamodi e ten un mentalidadi ki el é ka kabuverdianu, ó el é diferenti, ó se família é midjór ki kel otu, ó kel-li kel-la, kuzê ki ta kontise? Sô kel ómi móre, kes mininu ta dizaparese. Às vezes nem beija. Agora kuzê ki N ta fla nhos irmon? Kes 3 mininu di nha irmon, es ten eransa di nha irmon. Agora kel-li ki é prubléma. Kes 3 mininu, fidju di nha irmon, kel-li N sta papia pa tudu nha irmon. Eransa di nha, di nha subrinhu ten ki bai pa es. N ka sta briga eransa, não. Mi na undi N sta, N ta luta pa kes mininu moda ki é nha fidju, ma mi N ka konxe-s. Na undi N sta, N ta sabe un kuza ta kontise ku kuza di txon ô ku rikeza ô ki for di kes mininu. Ami é responsável des purke es é nha fidju, sikre N ka ten ligason ku es. Pamodi N ten Kabu Verdi dentu di mi, N ten kel mundu ki nos pai nunka ka ta ben di kaza pa dexa ses fidju na rua. Sin ki é mentalidadi di nos pai. Nha pai ten un kaza, nos kaza, kes kaza, nu ten txon, nha mai ten txon. Es, es fla-m un, es fla-nu un kuza. Nha pai faz, es, es faze nha pai proposta pa, pa kumpraba nos un lugar, pa nu ten kaza na sentru di Maio, kaza grandi. I pa bende un parti di kaza, poi dos kaza. Nha pai fla, não, se kaza é pa ses fidju. Nton, kel-li ta bai pa nha família, pa nha 5 irmon, gosi nu fika 4 irmon, ma kes ses fidju di kel un ki perde, nada di nha família ka ta perde na mon di ningen. Si ta, si, eli, nhos obi kuzê ki N sta papia nhos. Pamodi, através di eransa, txeu família mata família. Txeu família perde benson ki Deus da-l. Porque dinheru, txon, roba kel ki é di algen, é ka abensuadu, bu ta leba maldison pa dentru di bu kaza. Bu ka ta ten pas, bu ka ta ten amor, bu ka ta ten speransa. I u ki N sa ta fla nhos é muitu pizadu. Kabuverdianu dja perde amor. Kabuverdianu ta, no nu ta vive na mentira di amor. Kabuverdianu ka ten amor, kabuverdianu ten interesi. Si N ta satisfaze-u, bu ta sta djuntu ku mi. Si N ka ta satisfaze-u, bu ka ta sta djuntu ku mi. Ainda ki si N ka ta satisfaze-u, N sta ta faze algu ki é bon pa bo, ma bo kel-la bu ka krê. Ma bo bu krê kel ki ta satisfaze-u, ma é ka kel ki bu sta nisisita pa bu obi, pa bu ama. Modi ki primu ku primu ka ta odja konpanheru? Modi ki tiu ku subrinhu ka ta odja konpanheru? Kel-la é ki raiu di família? Bu ka ta ten nen gostu ba kaza di konpanheru. Ha? Bu ka ta ten, ka ta ten gostu ba kaza di nha família. N ka ta kaza di ningen. Nhos sabe kel-li? Ami, ami dja N fika di un manera ki nen ka ta sabe modi, purki mi N ka ta mora na komunidadi di Kabu Verdi, mi ka ta kaza di ningen. Ali li, nhos oi na undi N sta, N sta dentu di otel. N ta, N ta viaja, N ta viaja, N ta ben pa kuzas di arti. N ka ta fika na kaza di ningen. N ka, ami N ka ten família. Nha família ta txoma-m óra ki nha irmon móre. Nha família ta txoma-m pa da-m pezu. Nha família ka ta txoma-m nen pa fésta, nen pa konvíviu, nen pa un almosu, nen pa un jantar, nen pa nu un pikiniki. Família ka ta txoma-u pa nada. I bu ta txoma família, bu ta xinti friu. Família, ma família geral. Pamodi família ten dinheru. Si N ganhaba un bilhon di dóla gósi li na loteria, tudu kes nha família sa ta txomaba mi pa es ben toma ses parti. Mas Deus é justu. Tudu kuza ten se ténpu. Nunka ka nhos Mi N ka meste nada di ningen, nau. Grasas N tene saúdi ku vida ki Deus tene-m, ki N ta agradese. Kel-li ki é rikéza di un ómi. Agóra, é ka óra ki bu ganha un rikéza ki bu konsigi ten algu ki família ta ben djobe-u. Purki kabuverdianu dja perde esensia di família. I óra ku perde esensia di família, bu ta mata bu mudjer, bu ta mata bu maridu, bu ta mata bu fidju. Mata é ka só mata fíziku, nau. Bu ta mata esensia di Deus na família. Un un algen sen esensia di Deus é un fonti vaziu sen água. É pur isu ki nu tene kel tudu prubléma na Facebook. Algen ki ta sta na Facebook ta briga ku kel otu é pamodi déntu se kaza el ta sta ta briga ku algen déntu se kaza. Abo é simenti. Si déntu di bu kaza, kel ku ta faze déntu di bu kaza é kel ku ta faze fóra di bu kaza. Si bu ta ruê fóra di bu kaza, déntu di bu kaza bu ta ruê más di ki fóra di bu kaza. Si bu ta roba na bu trabadju, bu ta roba déntu di bu kaza tanbê. Si abo bu ta poi, imajina, si abo bu ka ta respeita bu família, bu ka ta respeita bu amigu, bu ka ta respeita nun mudjer, bu ka ta respeita nada, é ka é ka la nau, é dentru di kaza, bu ka ta respeita primeru bu mudjer, pa dispôs, nhos ka ta respeita konpanheru, pa dispôs pode respeita algen na rua. Kel ki bu símia é kel ki bu ta kodje, ka ten tadju. Pur isu ki na Fransa un omi, un gaju kabuverdianu da minina ku faka na piskos. Pur isu ki un oi minina tanbe, Claudia Papu Retu fla ki i un omi pa para di mata mudjer, é ka omi pa mata mudjer. É falta di prezensa di Deus. Algen ki sa mata algen, ki sa ta faze kes violensia la, el nen konsiensia ka ten kuze ki el sa ta faze. Nton, kuze ki N ta fla kada un di nhos, gentis, nhos obi, é mutu inpurtanti. Família é kel ki ta sta djuntu ku bo tudu óra. Zé Spanhol kanta, Mudjer é ka família. Si mudjer é ka família, nen bu mai é ka família. Pamodi mudjer ki ta deta ku bo, po bu mai larga-u. Bu mai ta larga-u, bu mai, bu mai ka sa ba laba-u, bu mai ka sa troka-u fralda, bu mai ka sa pô-u kumida na boka, bu mai ka sa da-u mama, bu mai, abo bu mai, óra ki bu krese bu ten ki ba djobe bu, bu ninhu, bu família, bu ten ki a kria di bo. Nton, kuzê ki ta kontise si bu mudjer ku tene dentru di kaza é ka bu família, si bu fidju ku tene dentru di kaza é ka bu família, el fla, mudjer é ka família pamodi fi, mudjer é ka família, fidju ki é família. Abo fidju ta sai di paredi ô di pedra? Abo bu faze fidju modi? É bo só? Nau. Mudjer é família. Pur isu ki N ta fla kada un di nhos, bu maior família ki bu ten é dentru di bo, é Deus. Si bu ka ten Deus, bu pode fala bunitu, bu pode faze lokura na Facebook, bu pode da taki, bu da pedi, bu faze kuzê ku ten di faze. Abo é vaziu. Bu ta ten karu, bu ta ten trabadju, bu ta ten loja, bu ta ten prédiu, bu ta ten avion, bu ta ten barku, bu ta ten tudu kuza. Sta milionáriu sen amor. Sta algen bilionáriu ka ten ka ten amor di un piskador ku se mudjer. Amor ka ta kunpradu, amor ka ta bendedu. I nos, kabuverdianu, sima kontise kel koiza ku nha irmon, gentis, nha irmon ki dizaparese na mar, é kel-la ki é planta. Si N sa ta fala kel-li, é pa família korda. Kel-li é poi lánpida spiritual na menti di ómi, é ka kultura. Pamodi kultura, si bu krê ten ivoluson na bu vida, bu ten ki salta barera di kultura pa bu ba otu ladu pa bu aprende. Pamodi kultura ka ta dizenvolve-u, kultura ka ta ivolui-u. Kultura é kenha bo é, ka ten komu. Agora go bu ta dir, bu ta add, bu ta faze, bu ta aumenta konhisimentu. Konhisimentu ka ten nada a ver ku kultura. Kultura é bu identidadi. Agora bu ten ki prende mas pa bu sabe modi ki bu ta ser midjor. Porque na nos kultura nu ten un hábitu di un omi ta ten un, dos, tres mudjer. É puzitivu. Nu ten hábitu di pai ku mai ta sota minina. Mi N ba para ospital, odju tapadu ku Kuazi nha mãe fra-mi odju. Ami nha pai, nha economics me fitxa-m dentu di bar, dentu di un kuartu men, baza-m fiu di lus ti ki N ka pode grita. Bu sabe kuzê ki é un mininu? Nhos sabe kuzê ki é un mininu? Pegadu pa un nhaku di omi ki ta trabadja na, na barku, kes uma barku di longu kursu. Nha pai é nhaku di omi. Ami un mininu di 10, 12 anu, nha pai ta pega-m na mon. ku un fiu di lus ki rinka, ke faze ke kuza, pa el baza-m fiu di lus ti vós, ti ki e da-m ti ki N ka sabe nen txora, nen grita. Tudu algen na pórta. Kel-la ki é idukason? Kantu bafatada ki N dadu, presória ratxa-m kakerada. É un frustrason ki nu ten na nos. Nu perde amor, nu ka inxinadu amor. Pur isu ki kel ki sta ta kontise gósi é frutu di edukason ki nu dadu. I nha irmon, kel ki dizaparese na mar, kel sentimentu li ki N sta ta xinti é un sentimentu di sel si ami N moreba tanbê. Ami gósi li N ta móre, kes nhas irmon ki N ten ki ka ta pâpia ku mi tudu dia, pa es é ka nada tanbê, na poku dia ta dizaparese. Agora, kel amigu ki sénpri nu ta pâpia na tilifóni, tudu óra el ta lenbra di mi, ma el ta spéra kel óra pa nu pâpia na tilifóni, el ta spéra kel óra pa nu oia nha text, el ta spéra kel óra nha opinion, ki se opinion pa nu obi, sikrê nu ta dizintende asvês, má kel-la ki é família. Família é ka kel ki sai di déntu di mai. Fam... Asvês bu irmon i bu irma, bu fa... kel di sangi é piór inimigu ku ten. Bu ta ben da kónta sô óra ki da a a algu di prubléma gravi ki ta bai na eransa. Pur isu ki txeu irmon dja mata kel otu, pamodi eransa. Nunka stranhu mata kel otu pamodi eransa, pamodi el sabe ki kel-la é ka di sel. Mas nu ta atxa famílias, irmon ki sai di dentu di omésmu mudjer, kria na omésmu mama, mama na omésmu mama, deta na omésmu ragasu. Asves deta na memu kama, kume na memu pratu. Mas bu ta ba djobe es dispos ki es da grandi, es é lumi ku gazulina. Nhos sabe kuzê ki N papia ku nhos? I ami N sta ta odja go diáspora kabuverdiana. Kel, dja nhos intende ben, é un mensajen muitu profundu. N ka se si nhos sta na nível di intende. Ami N sta ta odja go família, ami dja nha família na diáspora, fidju di nha irmon, N ten más un irmon ki ten fidju, N gosta di ses fidju, ma ami N ka ta odja ses fidju. Mi ka ten prugrama, nada ka ta djunta. Si kontise un kuza kel, mi N ta ama nhas tudu subrinhu. Ha? Ten kuzas ki N ka ta papia pa ka fika feiu. Pamodi si N abri boka pa N papia kes li ta bai mutu familiar dimas. Kuzê ki N ta fla nhos? Prokura Deus. Nen bu irmon, nen bu mai, nen bu pai ka sta en kondisons i nen ka ten puder di da-u kel ki bu Deus poi dentru di bo. Nhas live ta suportadu pa nhos ki é stranhu. N ka ten un primu ku prima, ô N ka ta fla-u nen irmon, nun primu ku prima, nen tiu, ninhun ka ta sta na nha live ta kumenta. Otu ta kondena-m. Kel-li é pa nhos é ti undi ki família é seku, família brutu, família ignoranti. Bu ta faze só uma óra go tudu ta ben da ta ben mostra pamodi nha família. Ami óra ki móre pa nun família ka faze nada pa mi. Ami dispôs di morti, kuzê ku sen faze pa mi? Nada. Móre, kema-m, bota-m na mar. É sin ki é pa faze. Kel nha irmon, ami kel-li ki é nha kuza, nha dilema. Ka ba pô-m na kaxon pa ba gasta dinheru, kel-li kel-la nau. Kel-li N ta dexa li pa nhos na Facebook, dia kontese un kuza ku mi, pa nhos djunta pa nhos fla família nau. Alex ta pidi, kel-li é un tistimunhu ki N sa da, Alex ta pidi pa pega-m, pa kema-m, pa ba bota-m la na mar, pamodi ami di mar ki N ta vive. Nhos ka sa ta odja li, konxe, N tene nhas trabadju, é ka konxe ki ta da-m kumida, é ka trabadju artizanal ki ta da-m kumida. Nhos panha-m, nhos kema-m, nhos ba bota-m la meiu di mar, N dizaparese na mar, N bai na pas di Deus. Pamodi família é kel ki ta sta pértu di bo. Família é kel ki ta djobe-u, ta txoma-u pa sabe modi ki bu sta. Família é kel óra ku txoma-l, si el ka pode panha tilifóni, el ta txoma-u dipôs. Família é ka óra ki bu sta ku kánser, riba di kama ta móre, pa ba faze fundraiser pa da-u dinheru. Nau, mi kel-la N ka meste. Ami óki sa ku kansa ta ba móre, N ka meste pa ningen. Si si txiga kel momentu, Deus Deus mi libra. É ka óra ki N sta na agonia ki pa mostra-m bu amor pa mi, nau. Kel-la N ka meste. Pamodi kel-la ka ta salva-m. Mi N krê odja amor Kuandu N sta ku vida, pa N da-u amor tanbê. Purki amor ka ta bai sô di un ladu, nau. Amor ka ta bai sô di un ladu. Nha irmon ki móre na mar, ki dizaparese, móre, mi N ka ta fla nen móre na mar, pamodi el dizaparese. Ti inda es ka atxa-l, mi N ta kridita pamodi el ka móre. Pur enkuantu es ka atxa-l. Mi N ka se si es ta atxa-l. Mi N ka sabe kuzê ki kontise. Mas, kuzê ki ta, kuzê ki N ta fla nhos? Kel nha irmon Kel vídeo li ki N sa ta faze kel kuza di ribelia, un kuza, un dor, é un dor, ma un dor ka di kurason nau, un dor mental, pamodi é paradoksal a verdadi di vida di un kabuverdianu. Ha? Pa tristeza tudu ta djunta, pa disgrasia tudu ta djunta, pa festa tudu ta djunta. Na mumentu ki bu ta prisiza asves di un palavra di nkorajamentu, bu ta txoma kel algen nen un nen un alô e ka ta da-u. Nhos sa ta odja un dimenson. Família é kel ki sta djuntu ku bo. Si bu ten bu namoradu, é el ki é bu família, é el ku ta deta ku el, é el ku ta beja, é el ku ta karisia. Bu família é kel ki sta djuntu ku bo. Mas ka bu dexa nen bo bu skravatiza bu mudjer, nen pa bu mudjer skravatiza-u. Nunka! Amor ten ki ser igual. Si bu ka sta no memu nivel di amor, akredita ma bu ta perde bu mudjer o bu ta perde bu maridu. Akredita ku bo. Maridu ki ta poi mudjer dentu di kaza, ka ta lava losa, ka ta faze londré, ka ta da mudjer beju, ka ta kore mudjer mon, ka ta nkoraja se mudjer, ka ta viaja ku se mudjer, ka ta akredita pamo sedu o tardi bu sa ta ben perde bu mudjer. Ma e ta trata otus mininas fora di kaza dretu. E ta e ta sta na Facebook ta mostra ki tudu sta dretu. Nhos ka ta oia Facebook mo ki sta dodu? Facebook gosi é un prasa di namora, é un prasa di ranja mudjer. Abo si nen na realidadi djo ten 1, 2, 3, 4, 5 fidju. Kada un ku un omi. Omi ka ligau. Ago na omi di Facebook ta ligau? Omi di Facebook é omi di 2000. Si kre nasi na 90, ma e ta pensa mo 2000. Pamodi Facebook, kes omi bedju na Facebook sta pior di ki minis di 2000. Pamodi minis di 2000 é kela ki es é. When I'm, I was child, I was thinking like a child. But since I grow up, I'm thinking like a man. Kes omi grandi ki sta na Facebook ta faze korti di kabelu, ta faze kel-li, ta pô-s, es ta faze sô selfie, sô fotu di ses kabésa. Es ta mostra sô kuza ki es ten, es ta mostra sô kuza ki es sabe faze, es ta mostra sô kel-li, kel-la. Má es ka ta ben ku ninhun palavra di enkurajamentu pa es pâpia pa kumunidadi, pa povu, pa kriansa, pa idukason. Zeru! Bu testa poi so fotu se. Quer dizer, bu sta moda um produto na prateleira. E também kes mudjer bedjas ki sta na Facebook. Mudjer di 40, 50, 60 anu inda sta ta poi ses fotu na Facebook sem maridu pa kuzê? Si bu ka ranja maridu na 16, na 17, na 18, na 19, na 20, na 30, na 40, agora na 50, 60 anu bu sta ta ben ranja maridu? Kai na real, gentis. É pur isu ki N ta fla nhos, nos ki tene nos mudjer, nos ki tene nos fidju, nu da amor dentu di kaza. Pamodi óra ku da bu fidju amor, bu da bu mudjer amor, é ka iguísmu nau. É ta konekta ku tudu ses primu, ku tudu ses tiu, ku tudu ses tia, ku ses avó. Mininus ta sta konektadu ku família. Bu sa ta odja? Abo alvês nen mai ka ta sta konektadu, nen avó ka sta konektadu, pamodi sta un krizi spiritual. Nha irmon li dizaparisi na mar, N pa para li sin, nha irmon dizaparisi na mar, N ben nase tras del, 1 di julhu, entri Rhode Island i New Bedford, nunka más es atxa-l. Kel-li é kel barku ta rigresa pa Portu, es sa ta oia kel barku la, kel-la ki é kel barku, barku bai kel ben sen el. Ningen ka sabe papia nada, N ka sabe mó ki es ta fika ku invistigason. Ami, ses fidju, N ka ten kontaktu di es i nunka e mostra-m ses fidju. Ami nunka papia, mi nunka, nunka, mi nunka, nen mai di ses fidju N ka konxe. Nhos sa, nhos sa ta oia un dimenson. N ka konxe mai di fidju di, di nha irmon. Anos ta vive na Mérka. Bu ka ta sabe nada. Nen númeru di tilifóni di mininu bu ka ta ten. Bu ka ta sabe nada. Algen ta fla, ma bu ka pergunta. Pergunta bullshit. Pergunta kuzê? Si ku pai vivu bu ka ten kontaktu, Dispôs di ki pai ku sta ta ben ten kontaktu. Agora, Deus ta purdua-nu nos pekadu, nos ignoránsia. N ta fla nhos, gentis, nhos diskulpa-m ki vídiu li ki N faze. N ka poba el na Facebook inda. N ka papiaba di nha irmon inda. Nha irmon, kel sentimentu ki N tene li, é el ki planta-l na mi. Manera ki el anda ku mi, asin N xinti. Nhos sa ta obi? Kel ki N sa ta xinti li é nha irmon ki pô-m el na nha kurason. El ki pô-m el. Kel revólta li. Abo no mesmu país, no mesmu kuazi stadu pegadu, N ta ben stadu, N ta ben se stadu, se sidadi kuazi tudu simana, N ta tenta kontaktu ku el, N ka ta konsigi, el ta móre. Modi ki nhos krê pa N xinti? Pa N poi lutu, pa N da ataki? Pa N resebe pezu, pezu di algen, pa algen di kondolensia di algen? Ami nha irmon, N ka ta odja nha irmon, ami N ka ta papia ku nha irmon, modi ki ami N sabe di nha irmon? Mi N ka sabe nada di nha irmon, ami so N sa, N konxe se kaza, mi N ka sabe nada, nu ka ten un konversa en dia. Abo si mi ku bo nu ka ta papia, nu ka ten konversa en dia. Pamodi nu sai do mesmu mai? Nau, é ka si nau. Nu ten ki ten konbersa. Gentis, si nhos ka ntende es vídiu, prubléma dja é di nhos. Ami N ka, ami N ta papia pa bu, N ta splika-u, ma pa N faze-u intende é ka mi ki ta ba entra dentu bu kabésa pa faze-u intende. N ka pode faze-u intende, ma ami N ta splika-u es situason. É lamentável es situason y diáspora kabuverdiana Kel nha irmon ki sta, kel otu nha irmon ki sta li na Mérka, futuramenti, nha fidju ku se fidju ta ten poku rilasionamentu i netus di es ka ta inkontra nunka más. I kes irmon, kel fidju di nha irmon ki móre, tanbê. Se, si ami N ka konxe-s, nha, nha fidju ki ta mora na Pennsylvania ka ta konxe-s. Família ta dizaparese, ta disolve. I Kabu Verdi ta perde. Di kada un fidju kabuverdianu ki sai di família e ta perde. Ok, thank you, thank you, thank you. We gonna leave now. We gonna leave now because she's in the restroom, she's prepared. Ah, ela tá em banho, tá terminando a hora. Ah, ok. Ok? Isabel, you need to come now. Come. Gente, nhos disculpan, ok? Thank you, thank you, Deus ku nos. Thank you.